Ініцыіраваў узвядзенне лазні прэзідыум гарсавета ў далёкім 1930. Яна была збудавана сумесна з пральняй на вуглу вуліц Савецкай і Паштовай. Цяпер гэта вуліца Перамогі. Па апошнім слове тэхнікі і адначасова магла прыняць да 250 чалавек. У перыяд Вялікай Айчыннай будынак пацярпеў і быў адноўлены. У памяшканнях першага паверха размясціліся магазіны і кафе. Это действительно место очищения. Люди ходили, особенно в 50-е годы, когда строились дома, оно исторические. Очереди даже в 80-е годы были большие. С первого этажа до третьего люди стояли, потому что нужно было заботиться о своем здоровье. Мікалай Лабанаў пачаў хадзіць у лазню нумар 1 з 57 -го года, яшчэ школьнікам. Хутка мужчыне споўніцца 76, і яго бадзёры знешні выгляд ён тлумачыць выключна аздараўленнем, гарачым парам. Лазня па вуліцы Савецкай для яго месца аблюбаванае, якое дагэтуль наведваў па абанеменце. Аб плануемым рамонце аб'екта даведаўся учора. Баня ведь что? Это процесс омоложения, очищения организма, укрепления иммунитета, закаливания, а также общение с друзьями. Ведь туда ходят постоянно одни и те же люди по своим дням. Хотелось бы, чтобы ремонт, если только это действительно ремонт, побыстрее закончился. Як падкрэслілі ў гарвыканкаме, лазню не зачыняць, а проста прыпыняць яе працу на час работ. Чаму? Неабходна прывесці яе тэхнічны стан у належны выгляд. Такое рашэнне прынята па выніках праверкі памяшканняў дзяржаўным санітарным наглядам. Например, состояние внутренней отделки стен, потолка требует проведения ремонтных работ. Частично присутствовали дефекты плитки, сантехническое оборудование тоже с дефектами, также мебель и оборудование частично деформированы. И в соответствии с действующим законодательством было выдано предписание об устранении нарушений. Мы выйшлі на вуліцы горада, каб даведацца, наколькі папулярная лазневая тэма ў гамяльчан, якой інфармацыяй на гэты конт валодаюць і, галоўнае, куды будуць хадзіць. Як высветлілася, не ўсе ў курсе афіцыйных падрабязнасцяў і хваляваліся, што аб'ект закрыюць канчаткова. Не хожу. Не в эту вообще, в принципе. Для меня, наверное, никак. Не сильно расстроился, как бы. Ну, для тех, кто, наверное, часто ходит, ну, это будет печально. Я посещаю либо эту баню, но у меня своя есть еще на даче. Вот, и когда не удается, ну, не проехать или еще что-нибудь, посещаю здесь. Хотя там все терпимо, ремонт нужен, но закрывать баню нельзя. Вы понимаете, баня – это здоровье народа. Ремонт там, конечно, нужен. Там краны не работают, там очень плохое водоснабжение. Там будешь ждать холодной воды, разбавить это, будешь минут сколько ждать. Плохо работают краны. Ну а также баня, это ж сказка, а не баня. В шоке, никуда не готова, пока не знаю. Муж говорит: «Будешь мыться дома». Я говорю: «Я не знаю вообще, как мыться дома». Уже и веников запаслась на даче. Стараюсь часто ходить, но в основном я езжу к куме за город. Бывает, конечно, общественные, но в эту, наверное, только пару раз ходила. Если сделают хороший ремонт, это будет вообще великолепно для жителей города и для гостей. Я съезжу в субботу, в воскресенье в деревню, ты помоюсь. Я на пенсии, а что мне делать? Для пастаянных кліентаў прадугледзелі альтэрнатыву. На перыяд прыпынення аказання паслуг гараджане змогуць іх атрымаць у лазні нумар 4 па вуліцы Украінскай і лазні нумар 8 па вуліцы Першамайскай у Касцюкоўцы. Апрача гэтых аб'ектаў у горадзе існуе не менш 15 прыватных лазняў. Іх пералік, а таксама тэлефоны гарачай лініі апублікаваны ў тэлеграм-канале мэра, а таксама на сайце Гомельскай гарадской жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Алеся Заяц, Аляксандр Чарнышэвіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».